Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 9. Da kayo nga apo, kastamat kumati umno a panakilangan nyo kadagiti tagabuyo. Isardeng yon abot-bot ngan ida. Laglagipin nyo ada kayo kandagiti tagabuyo, agpapada kayo nga agseserbi iti maymaysa nga apo sa dilangit, nga awan idumduma na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Da kayo adwa a babaunan? Asino tinangala iti kwentas iti bagko? Ay na ma'am, awan innal alami. Kan maysa, amumi ayano anya abag mo tinangikam iti kwentas mo. Asino kuma tinangala? No di da kayo amamirmiraot? Uray mamirmiraot kami, ngam saan kami nga agtatakaw ma'am. Kita am ana imbag iti bag mo, ma'am. Tadi ka kat agpabasol akas ta. Iti kanito amamwak ada kayo tinangala. Paibalod kayo. Ulitak, ma'am. Saan kami nga agtatakaw? Lagi pa ma'am, ang mga no nalipatam la itinangikam. Ne, apa yan? Nagado ti groceries, kan karga ti ref. Ngam apay ako na manaskan a makitsenda kayo manad? Naibusen madam. Duan a Domingo tinapalabas idinakitsenda kami kini Marley. Ha! Nagrarawat kayo ngamin. Inton kuan inikat kayo ababaunan. Saan kumamot madam? Nagagat kami mat ababaw ninyo. Ha! Ay ngam mangirarit kayo. Awat kat babain niyo Masuswelduan kayo lang arudan ngam nagrarawat kayo. Madam, Mala, ikan kayo iti pakitsendayo. Kat i-budget yu ana imbag. mangan tapay nga umuna Marley. Sakbay ang mapanta makitsenda. Nagluto ak iti sidaan ta alongganisa. Wen, impalpas ta pa'y ngamin ti trabaho ta itay. Kat saan ta nasango tinagarmusar. De. Apay amang mangan kayo? Kunakmat amapan kayo makitsenda. Ay, mapisin kami, madam. Isuamangan kami pa'y B8. Saanan? Ah. Kayo kit din. Man kayong to sumangpot kayo. Mabisin kami, Ay, madam. awan bibiyang ko. Ala, ingkay makitsendan. Rumwar kayon. Ay, nakasagana lang arudon ti kanon mi, madam. Asino nga iti mangan kadagitaw? Siya, kontibangan ka na kita. Ala, ingkayon. Mangirarit kayo talaga. Maminano kayo ang mga niti may sangal daw. Ay, saan kami pa'y anak, Ay, madam? awan bibiyang ko kunakmat. Ah. Ala, rumwar kayon. O sige, mangan tapay. Ang mga numaulaw ta itibisin. Tadita mo't nagarmusar kat pangaldawon. Agungat tumanan ni amo doon niya no maibayag ta. Bay amlaang nga agungot. Ay, unay matan ti amo ta adun niya. Diyak magusto na talaga ti ugali na. Makapadismaya. Agraman ti anak na Sobra ti panagsasao ni Ma'am Jenny. Kunamlan no iso ti kapintasan iti lubong. Ay na, no ag-make up tamat akasken kwa na, sigurada wana pimpintas tangam isaw. Wen nga rod ngembak nang dangamin. Iso nga addalat ta pagpapintas na. Kasla kayat kung ti agikat. Sa dino nga iti pagtrabahoam no agikat ka. Nuwan nga rod. Nagrigat ti agsapul iti pagtrabahuan ita. Anusan talatan dagiti amo ta. Da kamin madam. Apay nakabaybayag kayo. Siyempre, napan kami pa'y nangan Tadi mo mat kayat amangan kami, sakbay arumwar kami, madam. Ikasay ko iti sweldo yo ti inkanyo iti restaurant. Ay, kwarta mi ti ingkaan may, madam. Saan mi akinasayan ti kwarta pa kitsyenda may? Imposible. Kanayon da kami latta pagatapan akiskisayan mi ti itidyo apakitsendami madam. Un nga rod Isu nga awan makaanos ka na kayo, ababaunan niyaw, takasta ti ugali yaw. Anya ti kinunam? Awan, madam. Ala, Angie, hinta ni di kusina, ta isimpata ti ginagatang ta. Nagbastos kamutan, Marley. Imbaga ka di amapan kayo ni di kusina. Kasal sarita kayo pa'y lang.
Makauma kayumat, madam. Ungat kay lang nga ungat. Agikatak man laangan. Anya ti ko na, Merly? Nagikat kan di tabalay ti amom? Ay, when insan, Greg. Kas makita mat. Adaigam ko abag. Unay kan aya insan. Di mo lang maanusan na jay dunya nga amom. Ang, bayam, taibagak kan ni Dundalton. Taawatan na ka. Ngamin, nagikatan tay tagaluto. Saan mo't anaimas ti lutok? Isu amang mangan latta ni Dundalton iti restaurant. Sakbay nga agawid. Ang mga numabalin ko ti agaply. Ay katuna. Adda kamtla dito yan. Di urayan ta ti amok. Takasarita ta. Agawa am ti aggunay. Tano saan? Agdisukan ka to igam ko a baso. Nabanog akon, madam. Aginanaak pa'y biit kan agkapiak man pa'y. Mabisinak pa'y nga main. Ay! Saan ka asuswelduan? Tapnosong basong batan nakakasta. Madam, talaga nalabos kayon. Uray mabisinak kon. Kan nabambanog ako na eh. Ngamdiyo kayat nga ginanak. Paritan nakpay nga agkapi man lakuma. Aguli makan! Mabisinak ko na talaga, madam. Mabalin ka di nga agkapi ang pay, sakbay nga ituloy yu ti agunget. Uray kapila kuma. Saan ang mabalin? Ingkaglaba, kalpasan na. Agdalos ka dito'y salas, tada umaya sa nga ilik inton bigat! Hoy, Angie! Apay adi ka pa'y laglaba? Kan, apay dahi tamaleta? Pumanaw akon dito'y balayo. Jakon makaanos. Naglastog kan? Sige pumanaw ka. Kat di mo maalat ti sweldom iti 2 a bulan. Basta pumanaw akon dito'y balayo. Sa anak kon ang makaanos. Kinapudno na. Agkasapulan pa ni Dundalton iti kadwa kanjay. Apag iso ti yumay mo. Awagan ka kumankat. Nagsaya at kuman numaawat akmat. Wen, urayan talaang ni Dundalton arumwar dita silid na. Ne, dagayam sa nga ili, Merly. Naimbag nga oras mo, sir. Kastamat. Ay, sir, iso ni Anjay. Tiimbagak kada kayo nga ayabak akaskok. Kasta ka di. Sige, mabalid na timang rugi. No kasta, naawat akon, sir. Awanan ba indagi jay akatulong? Napandagayam di tabalay ni Don Dalton. Di tadan nga agpapaay. Anya? Ita, awanan aglaba kan agluto. Kasaritak ni Don Dalton. Ibagak nga ikaten na ida. Pagsubyam ida dito'y balay, mama. Margatan taon na yan. Nangipaskil kayong agpaiso iti wanted katulong di tagit. Ngam awan pa'y nag-apply aging gaita. Pagsubyak dito'y balay, da merli kan adji. Dagita ababaunan. Nakakarkarit da. Pimanaw dakit din dito'y balay. Kasaritak ni Don Dalton, ngay katan na ida. Kat pagsubyan na ida dito'y balay. Nakaumay ka man dito'y opisina, Doña Greta. Adala kayat ko nga ibaga, Don Dalton. May papanday to'y kadagiti babaonam, adam marli kan adji. Tanya ti may bapan kadakwada. Agtatakaw dagiti babaonan. Iso apapanawam idan. Deta kaditi kunam nga ibagam kanya, Doña Greta. Nukasta, mabalin mo ti pumanaw. Anya? Amo kon ti maipapan iti dayta. Nga mibagakan ka. Nasaya at ababaunan daan jikan Merly. Iswasaan arumbang apapanawak ida. Pagsubyam ida iya balay. Marigatan kami kani Jenny. Awan ti aglaba ka nagluto. Mangmangan kami latan iti restaurant. Saan na siya ti kasaritam, Doña Greta?
No di kada Angie kan Merly. Ladingitan, madam. Jak kayat ti agsubli ja balayo. Uray siyak, madam. Jakmat kayat ti agsubli ijay balayo. Nayunak ti sweldoyo. Uray pa. Adayo amas nasaysaya at titrato ni Don Dalton kada kami ababaunan na. Kanayon na pa'y nga ibaga adi kam agbannog unay. Kundi na kayat amabisinan kami. Gaputa ko na, tagabo man kan amo, kat agpapada iti imatang ti Diyos. Maka Diyos ni Don Dalton. Agkukuyog kami paya makimisa iti Domingo Ngumda kayo, di da kam kayat amakimisa. Kada kayo laang timapan. Ngam awan mat serbe ti kanayon niyo apan nakimisa. Gaputa nagdakes mat yung gali yung agina. Saan mi akayat ti agsubli ijay balayo, madam? Aguray kayo laangan iti ag-apply kada kayo. No adra Nagadon nga imbagayo. Sorry, madam. Ngam talaga adimi kayat ti agsubli ijay balayo. Mas kayat mi ni Don Dalton nga amaw. Gaputa imbilang na kami a pamilya na. Lukas na. Saan akayat da Merly kan Angie ti agsubli dito'y balay, mama? Saan nga rod, iha? Ita, marigatan tan, naurnungan ti lalabaan ta. Dagiti buisit ababaunan. Pudno ang naglablabos ta, iha. Nalabos ti trato ta kadakwada, kat oray doblyag ti sweldo da. Di dalat ta kaya ti agsubli. Anya? Agraraman dagit di Manipod ita, iha, agbalbaliw tan. Nuadan to babaonan ta, saan ta nga aglablabos? Saan ta ida aparigaton? Kat ibilang ta ida kas pamilya. Mama? Saan anasaya at itrato ta kada Merly kan Anchi? Dahi tatiga po na apimanaw da. Pagsublian nyo ida dito'y balay, mama. Kasapulan tayo ida. Saan dan nga agsubli? Orayan talangan nga daagaplay ababaunan. Merly, Angie, mabalin ka di nga umalatiw kayo ije balay. Tangdanan kayo. Ingkay kumaaglaba kan agdalos. Anya? Kinasarita ko ni Don Dalton, kat kunana ada kayo ti mangedang. Ita, kasapulan da kami lagayam, madam. Nakaamiris kami ka ni Jenny. Kat pangaasiyo kuma. Tangdanan kayo iti doble. Basta umay kayo agdalos, kan aglaba ije balay. Kan kailiw min, tiluto yo. At dayta, mangan kayon, Ma'am Jenny, Madam Greta, naimas dayta linuto mi kani Anje. Alaha agtugaw kayo, tamangan tayo amin. Da kami ababaunan, madam. Makigiddan ka da kayo? Anya kuma. Agtugaw kayo kitin, tamangan tayon. Kan, mabalin ka di nga isurudak to nga agluto? Kayat ko asuruan ti panagluto yo. Sige, mabalin mo, Ma'am Jenny. Kan, sorry talaga iti kalabas ha. Nagbalbaliw kamin kan ni mama. Kat inkadang mi nga uray di kam agala iti babaunan. Tada kami ti agtrabaho diti balay. Talaga, ma'am? Kabailan niyaw? Sursurwan mi Nangro na ti panagluto. Kan maysa, adda kayo matamang tulong kada kami no kasapulan. O sige, no lakit tapalubusan na kami ti amo, may. Umay kami latta dito'y balayaw. Tapno tulungan da kayo iti trabaho. Pagyamanan mi unay dayta. Nasayahat kayo ang babaunan. Iso asaan akayat ti Don Dalton nga gikat kayo kankwana. Kat, pakawanan da kami kumakan ni mama. Ay, awan parikot. Lipatan tayong tinapalabas. Mabalin ka di nga agpapagayam tayon atalo? Kaya't da ka di nga agbalin apagayam yo? Awan parikot, Ma'am Jenny. Kaya't da kami lakit di akas pagayam, di agpapagayam tayo. Agyamanak. Alangarudan,
Agbaawan dagiti taraon. Mangantayon. Ala, agsasango tayo amangan. Naragragsak gayam, no agsasango tayo amangan. Ti amo, nasken anasaya at titrato na iti babaunen na. Nang runa pa'y nga rod no nagagat ka nasingpat daytoy. Iti sabali abangir, no dakas ti ugalim, agba nagkanto akaasi. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Mary Jane Castro. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.